Күнүнэн, дьоллоох түгэнинэн ытыктыыр, убаастыыр күндү бэтэрээннэрбит, ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир идэлээхтэрбит. Үлэ хаамыытын, былааннарын торумнууру үгэс буолбут алтынньытааҕы культура үлэһиттэрин сүбэ мунньаҕын саҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүн биһиги культура эйгэтин үлэһиттэрэ үгэс буолбут алтынньы ыйдааҕы Мэҥэ Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэрин быйылгы айар сезоммутун арыйар сүбэ мунньахпыт ыытылла турар. Манна оттон биһиги улууспут культуратын эйгэтин үлэһиттэрэ бука бары кулууптар үлэһиттэрэ, библиотекалар, музейдар, оҕо искусствотын оскуолаларын үлэһиттэрэ кэлэн, дьэ бу быйылгы үүнэр сылга биһиги иннибитигэр культура үлэһиттэрин иннигэр туох сыал-сорук турарын туһунан билсэ, алтыһа, туох эрэ мунаахсыйар ыйытыыларбытыгар хоруй ыла диэбит курдук муһуннубут. Манна биһиги культура эйгэтин үлэһиттэрин үлэтин-хамнаһын сүрүннүүр тэрилтэлэртэн, Дьокуускай куораттан, республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтиттэн, геокультурнай сайдыы институтуттан анал идэлээх специалистар кэлэн манна биһиэхэ бүгүн оттон информация оҥороллор. Биһиги үлэбит-хамнаспыт хайдах ыытыллыахтааҕын турар биһиги ньибдиэр турар сүрүн кыһалҕалар сыал-сорук туһунан биһиэхэ бүгүн билиһиннэрэллэр. Бүгүн уонна оттон биһиэхэ быйыл үлэлии-хамсыы кэлбит эдэр саҥа үлэһиттэрбитин чиэстээһин ыытыллар үгэс курдук бүгүн манна биһиги культурабыт эйгэтигэр үлэлээбит хамсаабыт өр сылларга үлэлээбит дьоммут ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит хайаан да кыттыыны ылаллар чэһити курдук былаанынан бүгүҥҥү тэрээһиммит ыытылла турар.